Pilaknan salam aro pilakon Satgaon World channel-ona rimchaksoa. Satgaon World Satgaon Parish-ni kobor channel ong·a. Anga Admiral Sangma. Aro anga Aisha Cornelia Sangma. Katta bichongrang, parish-o bilsini retreat-ko ong·ata. Salesian dolni Vicar General Guwahati Province-ona re·baa. Nokdang ge 24-na wak bi·sa suale on·a. MSMSC sister-rangni dolko 80-gipa a·bachenggipa maniani salko mania. Da·o koborrangko sulsul parakatenga. October jani 18 tarikoni 20 tarikona parish-o bilsini retreat-ko ong·ataha. Ia retreat-ko Khetri Retreat Center-oni skiprakna re·baaha. Ia retreat-o 2000 mang manderang bak ra·aha. Ia salrango skiprakanirang, misaboli aro olakkianirang dongachim. Bebe ra·giparang name aro bimchipe bak ra·aha. Salesian dolni Vicar General Reverend Father Stefano Martolia Guwahati Province-ko nina re·baaha. Ua ia jani 21 tariko Sojong Parish-onaba re·baaha. Karbi Anglongni father-rang aro brother-rang uko rimchaksoe Sojong Parish-o una program-ko dakaha. Karbi, Tiwa aro Khasi traditional dance-rangko una dakmesokaha. Uni agananio, jejeko North East-ni gimin, ia jolni jatrangni gimin aro missionary-rangni kamrangni gimin anga knahachim, iarangko da·osa nikenga. Iarangko an·tang nike anga kusi ong·bea, ine ua aganangaha. Ia jani 23 tariko nokdangge 24-na wak bi·sako bipa bima dake suale on·aha. Father P.J. Joseph Chief Guest ong·achim. Satgao Parish nanggiparangna pangnan dakchaka, maina chi dubiao relief-rangko guepang aro gulmoris bipangrangko ge·na aro da·sikario sak 30-na wak bi·sarangko suale on·aha ine anga Satgao channel-ni koborko nika ine ua aganangaha. This parish because it's one of the first to start when there's a flood or storm, they are there to give relief and they are there to distribute arecanut seedlings, piglings and so on. Anga bilongen kusi ong·bea, maina ia parish-onian jensalo flood ong·a, jensalo chi dubiarangniko man·a, uno mitingo dingtang dingtang manderangna on·gilaniko dakenga, jekai guerangko on·enga, aro chi dubi mitingo bang·a ration-rangko, cha·anirangko on·enga, uni gimin anga ia parish-ko mitela. I must not, piglings are feeling hungry, they are jumping out. Anga dingtangmancha iako ro·e aganjawa, maina wakrangde garioni ong·kate re·angenga. And I am sure you are Dingtangmancha na·songni nokdangna aro dingtangmancha bariatenga. As Father, Parish Priest Father John said, this rearing pigs is a very profitable activity. Father John an·chingna aganaha, ia wak jilanide an·chingni nokdangna dingtangmancha man·dapani ong·a. Ia wak bi·sarangko name nirokbo, jedakode na·simang lapko man·gen aro nokdangnaba dakchakani ong·gen ine Father Joseph ku·patianiko on·aha. Father Charles Sangma aro Father C. A. John, Parish Priest-ba agane ku·patianirangko on·aha. Ia jani 24 tariko MSMHC sister-rangni dolko a·bachenggipa maniani salko Don Bosco Convent-o maniaha. Bishop Stephen Ferrando, Shillong Diocese-ni Bishop, 1941 bilsio MSMHC dolko a·bachengaha. Misa bolini ja·mano kan·dikgipa manianirangko dakaha. And he gently calls us back and makes way. With great compassion takes the sadness away. Protect, encourage, guide, we ever feel him near. We ever feel him near. He's gone from us, but still we hear him speaking in our hearts. Be faithful to the call God gave, from that way never depart. Their voices now we raise in song to praise our Founder dear, to love, protect, encourage, guide, we ever feel him near. We ever feel him near. To love the poor he whispers still, and work for souls with zeal. Forget yourself in love for God, such is Day to you. May God bless you. May God bless you. May God bless you, dear sisters. Mitela, grongkujana kingking, Isol na·simang sakantikon patichina.